une baigneuse flamande. Tous les jeunes faquins, les jeunes élégants, qui, changeant chaque jour de costume et de gants, viennent au bain de mer poursuivre des lorettes, eux dont l'amour s'allume avec leurs cigarettes. Et comme elle s'éteint, sitôt le moindre vent, tous connaissent de vue et vont lorgner souvent une jeune baigneuse, une forte flamande, qui fait prime à la plage et que chacun demande. Elle est tout à l'ouvrage et ne voit même pas ces viveurs qu'elle attire embarrasser ses pas. Elle travaille et court sans souci, sans idée, nettoyer promptement les cabines vidées, où de nouveaux baigneurs, montés d'un air joyeux, lui donnent leur ticket en faisant de doux yeux. Elle conduit au bain quand monte la marée, bien des petits enfants craintifs à leur entrée, mais qui, rassurés vite entre ses bras de fer, sautent sous la caresse humide de la mer. On dirait qu'un pouvoir magique règne en elle, car n'ayant qu'un grossier costume de flanelle, étant sale et vulgaire, ayant bras et pieds nus, elle donne pourtant des frissons inconnus à tous ceux qui la voient s'agiter sur la plage. C'est qu'elle a la beauté de la forme et de l'âge. C'est que vibre, à travers son jupon enroulé, le poème charmant de son corps ciselé, que tous, comme saisis de fièvre et de délire, voudraient dans le détail épeler et relire. Oh Rubens, c'est ta femme? Et le vieux sang flamand, comme une liqueur pourpre, y coule abondamment. Ses cheveux roux, tordus comme de lourds feuillages, frissonnent. Ses pieds nus avec le coquillage de leurs ongles nacrés dont la surface, lui, sont bruns comme le sable et lisses comme lui. Le vent et le soleil de l'été qui dardaille ont bronzé lentement ce profil de médaille, et chauffé cette chair comme un fruit savoureux pour la robuste soif d'un robuste amoureux. Aussi, quand tous ces fats aux ardeurs de phtisique viennent lui seriner comme un air de musique, le même compliment mignard ou libertin, sur l'ampleur de sa gorge ou l'éclat de son teint. Quand des vieux, savourant la douceur d'être dupes, le tirent dans un coin par les plis de sa jupe, offrant pour un baiser de somptueux cadeaux, elle leur rit au nez ou leur tourne le dos. Si bien qu'en la voyant gagner sa maisonnette, tous disent, maugréant, c'est une fille honnête. Mais quand le soir tombait, quand les proches plancheurs des voiles indiquaient le retour des pêcheurs, ils auraient pu la voir s'en aller vers la dune. Et, sous les doux regards indulgents de la lune, ils l'auraient vu au bras d'un vigoureux marin. Tous deux se profilaient comme un couple d'airains, sur l'horizon de mer où fuyaient des mouettes, et l'ombre grandissait leur vague silhouette. C'était l'heure où l'on aime, où les vents apaisés semblent tout alourdis d'aveux et de baisers, où les mêmes élans de volupté farouche font dans l'ombre s'unir les ailes et les bouches. L'heure où la mer frémit comme un amant charnel quand la lune paraît au balcon noir du ciel. Alors ils restaient là, s'asseyant côte à côte, sur la dune, les soirs entiers, dans l'herbe haute, dont l'odeur capiteuse et les parfums puissants leur enflammaient la tête et leur grisaient les sens. Brusquement, comme en proie à des accès de fièvre, ils auraient bien voulu dans l'ombre unir leurs lèvres, mais l'idylle était pure, et ce n'est qu'en partant qu'elle acceptait enfin de son beau prétendant, en rougissant beaucoup de joie, un peu de honte, le long baiser d'amour qui lui servait d'acompte. Car ils vont s'épouser, sitôt après les bancs. Elle mettra bien vite un bonnet à ruban, avec un châle long sur sa robe de laine, et pour l'avoir ainsi, l'église sera pleine. Puis, lorsqu'après la messe, après s'être embrassés,
On aura jusqu'au soir mangé, bu, ri, dansé. Avec tous les joyeux pêcheurs du voisinage, elle s'installera dans son petit ménage. Lui s'en retournera sur mer, le matelot, et tous deux s'aimeront, satisfaits de leur lot, et fiers de voir grandir dans leur foyer prospère des enfants beaux comme elle et forts comme le père.